Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale okondeka, ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lamulungu chatakhala kulidikira, Lamulungu la chibaso cha mpingo pa 23 Oktoba. Lamulungu limene mpingo unayika mwapadera kuyambira chaka cha 1926 kuti tidzipempherera ntchito za chibaso cha mpingo, tidziphunzitsana motsindika zakufunika kofalitsa uthenga wabwino pa dziko lonse lapansi, komanso tizisonkhetsa ndalama, tidzipereka ndalama molowa manja lero, ndalama zoti zipite pa dziko lonse lapansi zikalike uthenga wabwino. Ndalama zezi timasonkha zija zimakhala kwambiri maparishi mwathumu kumayendetsera ntchito za mpingo, kulera kwathuko chipulumutso, kulera kwathuko. Koma lero ndi masiku ena aja anayi ndi masiku ena mu mpingo timakhala zopeka zapadera zimene zimakhala za dziko lonse lapansi kuti ndalama zikafike kutali, kuti inuyo ndiye tikwanitse chikatuka chathu, komanso tionetse chikondi chathu ngati akhristu komanso ngati anthu pofuna kuthandizana ndi ena. Komanso lero pamene tipanga chaka chibaso cha mpingo, abale, tikondwereranso zaka zikondwerero zaka zinayi zimene ndi majubili autumiki mu mpingo. Chaka chino tikondwerera zaka 400 chiyambitseni ofesi yayikulu kwambiri ku Vatican ya Papa yofalitsa uthenga wabwino yotchedwa Propaganda Fide kapena Congregation for Evangelization of Peoples. Ofesi imene inayamba mchaka cha 1622. Ndipo tikuthokoza Mulungu chifukwa ofesi imene inathandiza kuti uthenga ufike ponseponse pa dziko lapansi. Ndipo chikondwerero chachiwiri ndi zaka 200 za bungwe lofalitsa chikhulupiriro limene linayambitsidwa ndi mtsikana uja Pauline Jariko mu 1822. Bungwe limeneli ndi bungwe loyamba mwa mabungwe anayi a PMS. Ndipo timanena kuti kuyamba kwa bungwe limeneli ndi mtsikana amene Pauline Jariko chinali chiyambi cha bungwe kapena ofesi ya PMS imene imathandiza za chibaso cha mpingo komanso utumiki wana ndi zakuyitanidwa ndi umodzi wa atumiki mu mpingo. Chikondwerero china ndi zaka 100 tsono za ofesi ya PMS iyo kuti ikhazikike ikhale yokhala m'mayiko onse, madayosisi onse. Zinayambika mu chaka cha 1922. 1822 kuyamba bungwe limodzi ndi mtsikana uyu, koma kenako mu 1922 apapanda kuti mabungwe ena onse ena anayamba mu 1843, 1889, 1916 anena kuti mabungwe onse ndofuna kuti akhale ofesi yanga ndipo apezeke dayosisi ziliyonse pa dziko lapansi, kuti kumeneko ofesi imeneyi kapena mabungwe amene adzikaphunzitsa anthu, adzikasula anthu kwalimbisa nkhani ya utumiki, kutumikira chibaso cha mpingo pa dziko lonse lapansi mosayang'ana mtundu, mosayang'ana nkhope. Ndi chikondwerero chachinayi ndi zaka 150 za Bambo Paulo Mana. Bambo Paulo Mana anayambisa bungwe lachinayi la mabungwe apapawo la umodzi wa atumiki mu mpingo, kuti atumiki mu mpingo, ansembe, asistere, abrother akhala amodzi, amachokera kosiyanasiyana, amulizipani zosiyanasiyana, ali m'madayosisi osiyanasiyana, koma azikhala amodzi amtima umodzi, komanso azisudwa mwa kathithi mowirikiza kuti mtima woyaka ndi utumiki usazirale. Nthawi zina atumiki timazirala chifukwa cha mavuto, zochitika za moyo wathu ndi zina. Ndi bungwe limene la Paulo Mana lidayambika mchaka cha 1916, koma iyeyi anabadwa mchaka cha 1872. Ndi anayambisa zazikulu kuti tikhala amodzi komanso kuti ziyaka ndi moto wa utumiki. Abale, zaka zimene zitikondweranso leroli ngati chimake. Tinayamba February ndipo lero ngati chimake cha zikondwerero zimenezi, tipitiriza mpaka mapeto kwa chaka kuno kuti tisingesinkha. Abale, mawu amene tiwerengerero, abale, si mawu amene akupezeka mkalendala yathuyo komanso modo. Mawu alero ndi mawu apadera amene ali okhuza ndi chibaso cha mpingo, ndipo tikutenga mu chitsime C. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya 56 ndime ya 1 kudzadumpha kudzambiranso ndime ya 6 mpaka 7. Ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Elizabeth Chinduta, administrator pa Tiyankhule na Ambuye. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoteyo, 1 Timoteyo mutu 2 ndime ya 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Flora Dodoli, administrator pa Tiyankhule na Ambuye. Mawu amuthenga wabwino akuchokera mu uthenga wa Yohane 17 ndime ya 11 kudzapitirizanso 17 mpaka 23.
Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwankhwawa, a National Director a Pontifical Mission Societies ku Malawi. Chauta alandira otembenuka a mitundu yonse. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya 56 ndime ya 1 kukapitiriza ndime ya 6 kulekeza 7. Chauta akuwuza anthu ake kuti muzichita zabwino ndi zolungama, chifukwa ndikuwombolani posachedwa. Chipulumutso changa chioneka. Chauta akutinso, akunja amene amaphatikana ndi chauta mpaka kumugwirira ntchito, kumkonda ndi kumtumikira, amenenso amalemekeza tsiku la Sabata osaliwononga, nasunga bwino pangano langa. Ine ndidzawafikitsa ku Ziyoni, phiri langa lopatulika. Ndidzawapatsa chimwemwe m'nyumba mwanga yopemphereramo. Zopereka zawo zootcha ndiponso nsembe zawo zinaso ndidzazilandira pa guwa langa. Paja nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu a mitundu yonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Timoteyo. 1 Timoteyo 2 ndime yoyamba ukalekeza 8. Choyamba chenicheni chimene ndili kukupemphani ndi chakuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Mapemphero ake akhale opempherera ena, ndiponso othokoza Mulungu. Mupempherere mafumu ndi onse amene ali nawo ulamuliro, kuti tikhale nawo moyo wabata ndi wamtendere, ndipo moyo wathu wonse ukhale olemekeza Mulungu ndi waulemu. Zimenezi nzokoma ndi zokondweretsa pamaso pa Mulungu mpulumutsi wathu. Iye afuna kuti anthu onse apulumuke ndipo adziwe choona. Pakuti pali Mulungu mmodzi yekha, ndiponso woyanjanitsa mmodzi yekha pakati pa Mulungu ndi anthu. Iyeyu ndi munthu, Yesu Khristu. Adadzipereka kuti awombole anthu onse. Ichi chidatsimikizika pa nthawi yake, kuti Mulungu afuna kuti anthu onse apulumuke. N'chifukwa chake adandiyika ine kuti ndikhale mlaliki ndiponso mtumwi, wophunzitsa anthu a mitundu ina mawu a chikhulupiriro choona. Sindili kunama ayi, ndili kunena zoona. Ndifuna kuti posonkhana paliponse amuna akweze manja awo ndi kupemphera. Achite zimenezi mochitira Mulungu ulemu, mopanda mkwiyo kapena kukangana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mthenga woyera monga analembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Yesu apemphera ophunzira ake. Ndili kudza kwa inu. Ine sindikhalanso pansi pano ayi, koma iwowa akhala pansi pano. Atate oyera, asungeni iwowa m'dzina lanu limene mudandipatsa, kuti akhale amodzi monga ife. Mudziwapatula ndi mawu anu, kuti akhale anthu anu. Mawu anuwo ngoona zedi. Monga mudandituma ine pansi pano,
inenso ndawatuma pansi pano. Ndipo chifukwa cha iwowa ndikudzipereka kwa inu, kuti iwonso akhale odzipereka moonadi kwa inu. Sindikupemphera iwo okhawa ayi, komanso amene adzandikhulupirira chifukwa cha mawu awo. Ndikuwapempherera kuti iwo onse akhale amodzi, monga inu Atate mumakhala mwa ine, ine ndimakhala mwa inu, iwonso akhale mwa ife. Motero anthu onse adzakhulupirira kuti mudandituma. Ulemerero omwewo umene mudandipatsa ndawapatsanso iwowa, akhale amodzi monga ife tili amodzi. Ine ndikhale mwa iwo, inu mwa ine, kuti akhale amodzi kwenikweni. Motero anthu onse adzazindikira kuti mudandituma ndinu, ndipo kuti mumawakonda monga momwe mudandikondera ine. Uthenga wa Ambuye. Haya balanga kondeka, tanakale kuti tsiku chandi lero ndi Lamulungu la chibasi cha mpingo pa 23 Oktoba, Lamulungu limene mpingo pa dziko lonse lapansi umachita zinthu zitatu zazikulu. Zinthu zitatu monga malemba oyera anenera pano. Chinthu choyamba kupemphera. Ndipo taona Paulo oyera mauyamba makamaka mawu achiwiri a Timoteyo kuti ife tizipempherana, ndipo Paulo oyera watsindika bwino. Mfundo imeneyi kapena uthenga umene mawu amene wawa ndi mawu amene akutsindika kwambiri zolinga zitatu zimene chibaso chili nacho, komanso mabungwe onse apapa amatsindika. Mwakhala mukuphunzira inu. Mabungwe apapa amalimbikitsa kwambiri zinthu zitatu zimezi. Choyamba ndi mapemphero. Ndipo timanena kuti utumiki oyamba wamphamvu kwambiri ndi mapemphero. Chifukwa chake Paulo oyera wanena bwino mawu alero oyamba. Abale, Paulo oyera akuti kumbutsa ndi kutsindika kwambiri cholinga cha chibasi cha mpingo kuti ndikupemphera. Moyo wa inuyo ngati Mkhristu, choyamba chachikulu ndiye kupempherera chipulumutso chanu komanso cha anthu ena. Munthu sangapulumuka bwalo pamanda pemphero. Inuyo munanena kuti aya chabwino, ineyo basi ndimakhala bize, kutangwanika ntchito, komanso mwina ulesi, koma ineyo basi ndizingophunzitsa ena ngumangopereka ndalama osapemphera. Palibe kupulumuka popanda pemphero. Komanso kuti inuyo mukwanise udindo wanu wa ubatizo umene takhati kutsindika Mulungu mmenewu, umene chibaso chikutsindika kuti aliyense wabatizika watumidwa. Ubatizo ndiwo kupatsani niyo utumiki wa Yesu kuti mukayeretse, mukapulumutse ena, komanso kumutse dziko lapansi. Pemphero ndi utumiki namba 1 abale. Chifukwa chake manja yangaza pemphero, mungapingo madalamula kuti muzipemphera pa banja dzeire. Muzipita kumisa ngati muli ni mpata makamaka, mukafafini pali chideire. Muzipemphera korona deire. Cholinga kuti inuyo mukhale mtumiki wabwino, mtumiki wamphamvu kuti mupulumutse ena. Taona na abale, pamene kwamba za kupemphera ngati utumiki wopulumutsa dziko lapansi ndi dziko la kupulumutsa ena. Mawu oyamba kuna kuti chani? Cholinga cha Mulungu, chimene cholinga cha Chibalalitso nkuti aliyense ande chipulumutso. Tikamakumbutsana mwezi uno wa chibasi cha mpingo ndi zimene timaphunzitsa mabungwe apapa autumiki. Timafuna kuti Mkhristu aliyense amvetse kuti cholinga cha Chikhristu ndi kuti aliyense apulumuke. Chifukwa zimene Yesu anabwera pa dziko lapansi pano. Mulungu anakonda anthu onse, anakonda mpaka mathero. Ndimafuna kuti aliyense ande chipulumutso. Inde chifukwa ntchito imeneyi imatenga nthawi nanga si kuti anthu atembenuke, kuti munthu usinthe, pamatenga tu manjunju. Pali ena ndi wovuta kwambiri anagwira ziputu ena kuti ine singasinthe, singatembenuke mtima, komanso ena manyoza kumene. Toleka mwa Mulungu, pingo gwira ntchito ngumaunyozaso. Umene ubasi tiufufute uthe. Cholinga cha mpingo kuti aliyense apulumuke. Mawu oyamba aja kamba zimene zozo. Mwamva zimene nili Yesaya wanena, wafotokoza zimene Mulungu amafuna kwa anthu. Ndipo chimene chandikhudza mawu oyamba nkuna kuti akuti ngakhale akunja amene ena amenena kuti avomere kufuna kwa Mulungu, chabwino akana kuti abatizike, koma azigwirizana zimene mpingo ukufuna. Chifukwa anthu onse amene amagwirizana mpingo wa Katolika ndi kumamumvera, ndi kumachitapo kanthu, kaya kumapempherera, kumauthandiza ndi ndalama, kumafuna zabwino, anthu amene ndi odala nthawi zonse. Aliyense amene sali Mkatolika
kwa amene amakonda mpingo kufunira zabwino kumawupempherera, amene ndi odala, Mulungu azamudalitsa. Koma amene amaunyoza mpingo umenewu, pepani, akunyoza chida cha Mulungu. Ndipo munthu amene pepani ndithu, mawu yambawa muamve bwinobwino. Yesaya si inayi ndi Yesaya amene amathandiza mpingo, ngakhale sali Mkatolika koma akufuna zabwino mpingo koma uthandiza ndi mapemphero ake kuti Ambuye dalitsani mpingo wa Katolika chifukwa kuchita zambiri ndi sukulu. Zimakhala zofesa chisoni itu. Makamaka anthu fe nanga si zimene Ambuye saonera kuti bwino zoti tidagawikana, Yesu ndiye mweyi koma kumanyozana, aya amatere awa, ye kupembedza mafano awa, ye Akatolika amapembedza 666 ndiye chani 666. Zopanda nzeru zenizeni. Mwaona? Ndiye ife ndikunyoza koma sukulu za Katolika timazifuna. Hayi tufuna malo kumeneko, hayi mutipange chonchi koma kumanyozana. Tikupindulanja abale. Muona kuti pali kudzitsutsa pamene papa kuti mpingo omwe ukuthandizani inuyo kuzipatala, kusukulu, zachitukuko zakudya, sitisankha Katolika sasankha aliyense amampatsa zakudya, tikamapanga program kandi akade komu zachonga munene. Mabishopu alemba kala panopa. Sanambia Katolika kukalemba wina aliyense kudzudzula zimene zikuchitika mboma. Mpingo uwu ukuthandiza wina aliyense pa dziko lapansi usankhayi. Ndi mpingowo ukuthandiza iweyo koma kumanyozaso. Palibe nzeru komanso ndikuchimwa ndikulakwa. Kutero konso kudziputa matemberero abale, chifuna kuti mpingo ndi chida cha Mulungu. Mpingo sudambe ndi ine, sudambe nda bishop, sudambe nda papa ngati ayi udamba ndi Yesu mwini wake. Kuyambira kale kalero kulemba malembo oyera. Ndiye chimene tsunika pano kuna kuti Ambuye Yesu afuna kuti wina aliyense apulumuke ndipo aliyense atenge nawo gawo. Ndipo mawu tawerenga pano Yesaya kuna kuti ntchito imene ya Mulungu pali imene ali nayo Mulungu yopulumutsa anthu amatogwisa ntchito munthu amene sakhulupirira, bola amene akuona ubwino. Ukozokana kuti ineyo zakatolika ziyayi koma uziyamika uziona zimene mpingo kutani kodi ukuchita. Tili pa mfundo yamba kupemphera kuti tipemphere wina aliyense. Muona kuti pa mfundo imeneyi mawu amuthenga bwino aja amene akamba za umodzi Ambuye Yesu akuthandizanso kumvetsa mfundo imene kutsindika pano imene mawu yamba aja anena nkhani yakuti ngakhale tisakhala Katolika abale koma pamene tikamba za chibatso mwezi unowu timvetseni kuti tikuna kuti tikhala amodzi pofuna kusintha dziko lapansi, kulipanga dziko kuti likhala bwino. Chibalalitso ndi kuti kufuna kuti dziko likhala bwino, Ambuye Yesu tikhala amodzi, tipange zonse limodzi, tikukhulupirira Yesu Khristu, tasiyana mwina malo opemphera kumene tikhale ndi cholinga chimodzi, kupempherana, kulimbikitsana, kukhala pamodzi mwa ubale, tisanyozane. Khalidwe la Katolika musanyoza anzanu ayi, akondeni munga machitira mucha mpingo wanu wakupitsa nzime zozo chifukwa umathandiza wina aliyense. Sunyoza munthu mpingo wa Katolika ayi, kulengera ma principles ake. Umasamala kuthandiza wina aliyense, kupitsa wina aliyense, ulibe tsankho, ulibe kusankha kuti uyuyu akaphuza sakhala pabwino chifukwa ndi wampingo wakuti kuti ayi. Chachiwiri abale, Chibalalitso chimafuna kuti tiphunzitsane monga tikuchita pano, kuunikirana kuti timvetsetsane. Inu Akatolika anzanga mumvetse chifukwa ambiri mwa ife timaona ngati Chikhristu ndi private life. Chifukwa kuyambira nthawi imeneyo 1622 tana kuti kuchita chaka pano pato chaka chinocho zikondwerero 4 za utumiki. Zikondwerero zimene kupanga zya 4 zitunikira kuti timvetse kuti maofesi anabwera chokuchona kuti athandize kutuma nsembe kupita kutali. Koma kena kunabwera maofesi ena, kunabwera mabungwe ena, makamaka bungwe la chibatso cha mpingo ndi maofesi apapa, bungwe la apapa, mabungwe apapa a BMS amene ndi mabungwe 4. Ofesi imene ipo kuphunzitsa anthu kuti inukirani. Chifuna kuti Akhristu ambiri Akatolika samamvetsa, akangobatizidwa amangona kuti basi mprivate langa yayife nayo bola zondiyendera, bola ndudya Eucharistia, bola ndudalitsika. Iyayi, udindo wanu ndi wa kukhala Mkatolika, ndi kuti lalika ndi dziko lonse lachani kodi lapansi. Mabungwe amene ntchito yake ndi kuphunzitsa, kukumbutsani inuyo kuti muphunzire, mumvetse, musinthe maganizo kuti musamango udzika pakona ayi. Mpingo Katolika si chali chapa kona ya mtundu wina akapena dziko lina lake iyayi. Chifukwa zopereka zimene tukapa pano fundo yachitatu imeneyo, zopereka zimene tikunena kuti ziperekedwe leroli nzonena kuti zipite kutali, zisakhale papalichi pano ayi. Zopereka zina zonse mmasuka kupalichi, koma izi muonetse ukatolika wanu. Ukatolika wanu ukaonekere popereka ndalama imene kuti mukathandize kwina kwake uko. Ndiye inuyo muli kuno ku Malawi kandi ndi mpingo wanji, koma ngati wa Chikhristu muganeza anzanu ku America, aku China, apemphereni, aunikireni. Ndipo ndopemphera iwo akuna kuti apize ntchito imene nayamba. Ndipo Ambuye Yesu anakuti sindopemphera iwo khawayi, amene kumene kuti mbadwa watsogolo inuyo Akhristu anzanga lero
muli ndi udindo oti mthenga wabwino udzafike zaka 50 zikubwerazo. Ana anthu a zaka zimene zikubwerazo zaka 40, 50, 100, 400, 1000 zikubwerazo adzamve mawu abwino. Mungamane kuti abambo sitidzakhala kumeneko kwese muzakhalapo koma kudzera muzochitika za lero mudzafikako. Chifukwa zaka zimene tikupanga pano zikutipatsa phunziro. Tuna kuti 400 years Papa Grigore adakhazikitsa ofesi yaikulu kuti izituma mission kupita kumaiko akutali utakaphunzitse. Ndi chifukwa nayenda amapita kutali anthu aja mthenga wabwino unafika. Ndi ifenso tiziganiza kutsogola abale kuti kutsogola kunoko tikusowa kuti mthenga wabwino kafike. Makamakaso kumalo kumene sunafike mpaka lero lino. Opita kumeneko ndi inuyo. Bwana watsogolo kuti ukakhulupirire ndi inuyo. Tizipemphera kuti bwana watsogolo ukhale uzakhala kukhulupirira. Koma tiyambe lero kulimbitsana lero. Chifukwa lero mukalimbitsa akapereka chikhiso chimene chikwana anzawo. Akapereka kwana anzawo. Zaka izi zikukondwerera lero lino for zaka folozi. Abale zikutipatsa phunziro kuno kuti ndi udindo ife opereka mpingo umene kutsogolo mawu Mulungu mpaka tsogolo. Chifukwa Ambuye satitsimiza kuti tipemphere amene abwera tsogolo kudzera mu ntchito zathu. Chuma chathu timange machachi olimba. Timange sukulu zolimba. Zipatala zolimba zikatumikire tsogolo muno. Mukanachita makolo athu mkalero. Chifukwa chake pamene tikondwera zaka zimene zizi tipempherenso kwa Ambuye kuti Ambuye atipatse ife chikhope cholimba. Tilimbe zolimba nditu chikhope chathu. Tiyake ndi moto kuti lero ine ndilipo kuti ndimange mpingo wanga. Ndipo mpingo umene ufuna kuti upite mpaka tsogolo ndidzipereke moto moyo. Kuti poteropo akale ali natsogolo sefe tikafika mfumu wa Mulungu. Abandi kufuna chaka cha Chibalalitso chopambana komanso zaka zinayi zimene za majubili zopambana. Tiyeni tidziona kuti lero ndi la Mulungu wa Chibalalitso chabe. Chibalalitso tizipanga tsiku ndi tsiku mpaka tsiku la kufa kwathu. Amen. To